Shalom. Ya, damai di hati. Ya, selamat baku dapa deng Inci Vina, tentunya di pembahasan Bina Anak. Inci mo tanya, apakah adik-adik dalam keadaan sehat? Ya, kuat-kuat, ya, dan umur panjang. Tantu sampai saat ini torang samua tetap diberkati oleh Tuhan karena rahmat dan kasih-Nya. Tuhan selalu memberkati adik-adik di mana pun adik-adik berada. Di situ Tuhan Yesus selalu ada dan beserta, bahkan memberkati torang samua. Dan hari ini, saat ini, sama-sama kita akan membahas pelajaran 20 Bina Anak yang berjudul Hizkia, yang pembacaannya terdapat di dalam 2 Raja-Raja pasal 20 ayat 1 hingga ayat yang ke-11. Tetapi sebelum torang mo bahas sama-sama, marilah adik-adik kita berdoa, minta tuntunan Roh Kudus Tuhan mo tuntun pa torang supaya torang diberi hikmat oleh Tuhan dan torang mengerti pembacaan dan perenungan firman Tuhan pada saat ini. Ya, mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah, Gembala kami yang manis, kami patut mengucap syukur karena luar biasa penyertaan Tuhan, penyertaan Tuhan dalam kehidupan kami. Kami bersyukur Tuhan, kami masih dipelihara dan diberkati oleh Tuhan. Oleh sebab itu Bapa, saat ini kami mau belajar firman-Mu. Urapi kami dengan kuat kuasa Roh Kudus Tuhan, sehingga firman-Mu jadi rema dalam kehidupan kami, dan kami boleh wartakan itu bagi sesama kami, dan kami boleh melakukan firman-Mu dalam kehidupan kami setiap hari. Ampuni setiap salah dan dosa kami yang kami lakukan melawan Tuhan. Baharui kami dengan Roh Kudus Tuhan, agar kami mampu mengatakan firman dalam kehidupan kami setiap hari kepada sesama teman kami maupun kepada orang-orang yang belum mengenal Tuhan. Kami percaya Tuhan siapkan kami, Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur kepada-Mu. Amin. Ya, adik-adikku yang diberkati Tuhan, kita kembali membaca bersama 2 Raja-Raja pasal 20, Kitab Perjanjian Lama, 2 Raja-Raja pasal 20 ayat 1 hingga ayat yang ke-11. Firman Tuhan berjudul Hizkia Sakit dan Disembuhkan. Pada hari-hari itu, Hizkia jatuh sakit dan hampir mati. Lalu datanglah Nabi Yesaya bin Amos dan berkata kepadanya, "Beginilah firman Tuhan, sampaikanlah pesan terakhir kepada keluargamu, sebab engkau akan mati, tidak akan sembuh lagi." Lalu Hizkia memalingkan mukanya ke arah dinding dan ia berdoa kepada Tuhan, "Ah Tuhan, ingatlah kiranya bahwa aku telah hidup di hadapan-Mu dengan setia dan dengan tulus hati, dan bahwa aku telah melakukan apa yang baik di mata-Mu." Kemudian menangislah Hizkia dengan sangat. Tetapi Yesaya belum lagi keluar dari pelataran tengah, tiba-tiba datanglah firman Tuhan kepadanya, "Baliklah dan katakanlah kepada Hizkia, raja umat-Ku, beginilah firman Tuhan, Allah Daud, bapa leluhurmu. Telah Kudengar doamu dan telah Kulihat air matamu. Sesungguhnya Aku akan menyembuhkan engkau. Pada hari yang ketiga engkau akan pergi ke rumah Tuhan. Aku akan memperpanjang hidupmu 15 tahun lagi, dan Aku akan melepaskan engkau dari kota ini, dari tangan raja Asyur. Aku akan memagari kota ini oleh karena Aku dan oleh karena Daud hamba-Ku." Kemudian berkatalah Yesaya, "Ambillah sebuah kue ara." Lalu orang mengambilnya dan ditaruh pada bara itu, maka sembuhlah ia. Sebelum itu Hizkia telah berkata kepada Yesaya, "Apakah yang akan menjadi tanda bahwa Tuhan akan menyembuhkan aku dan bahwa "Aku akan pergi ke rumah Tuhan pada hari yang ketiga"? Yesaya menjawab, "Inilah yang akan menjadi tanda bagimu dari Tuhan, bahwa Tuhan akan melakukan apa yang telah dijanjikan-Nya. Akan majukah bayang-bayang itu 10 tapak, atau akan mundur 10 tapak?" Hizkia berkata, "Itu perkara ringan bagi bayang-bayang itu untuk memanjang 10 tapak. Sebaliknya, biarlah bayang-bayang itu mundur ke belakang 10 tapak." Lalu berserulah Nabi Yesaya kepada Tuhan, maka dibuatnyalah bayang-bayang itu mundur ke belakang 10 tapak yang sudah dijalani bayang-bayang itu pada penunjuk matahari buatan Ahas. Demikianlah pembacaan firman Tuhan. Disebut berbahagia, yaitu kita semua yang mendengarkan Tuhan, memelihara dan melakukan firman Tuhan dalam kehidupan kita masing-masing. Ya, anak-anakku yang diberkati Tuhan, tentunya seperti biasanya, ya, Inci mo tanya, sapa yang pernah sakit? Ya, tentunya ade-ade bilang, "Kita, Inci, kita, Inci." Nah, Inci mo tanya, apa yang ade-ade lakukan? Atau apa yang ade-ade buat? Ya, tentunya ada yang jawab, "Pi dokter, Inci." Ada yang jawab, "Minum obat, Inci." Atau ada yang jawab, "Berdoa, Inci." Iya, pengalaman Inci, Inci pe anak, iya. Waktu kecil, Inci biasakan, kalo dia saki, lebe so dia saki gigi, Inci ajar pa dia, "Berdoa ko, ade, berdoa ko, ade." Dan sampe skarang, kalo dia saki gigi, dia apa? Cuma apa? Berdoa kepada Tuhan. Iya. Sama juga torang pembacaan minggu ini, ade-ade. Ya, tentang Hizkia sakit, Raja Hizkia sakit dan disembuhkan. Nah, ade-ade tahu siapa ini Raja Hizkia? Ya, waktu Salomo wafat, ini kerajaan Israel atau bangsa Israel terpecah menjadi dua. Ya, ada Israel Utara dan Israel Selatan. Ya, Israel Utara ini, ya, depe ibu kota yaitu Samaria. Sedangkan Israel Selatan, ya, dia punya ibu kota Yerusalem. Dan ini kerajaan Yehuda, ya, dia ada di Israel Selatan yang ibu kotanya Yerusalem. Jadi, salah satu raja yang memerintah pada Yehuda yaitu Raja Hizkia. Ini Raja Hizkia, adik-adik, raja yang sangat saleh. Dia melakukan apa yang benar di hadapan Tuhan. Iya. Tidak seperti apa ayahnya atau kasana-kasana. Atau Alkitab mengatakan sebelum dan sesudah Hizkia, nyanda ada raja yang seperti apa Hizkia. Adik-adik, selain dia melakukan apa yang benar di mata Tuhan, adik-adik, yang dilakukan oleh Raja Hizkia ini, adik-adik, dia buka ulang tu rumah Tuhan, dia kuduskan rumah Tuhan. Yang dulu tu rumah Tuhan cuma terlantar di, apa, sinagoge atau rumah-rumah Tuhan yang terlantar, dia ada biking ulang. Ya, dia selain dia benar di hadapan Tuhan, dia menguduskan rumah-rumah Tuhan, yaitu apa torang sekarang gereja. Kalu dulu itu gereja terlantar, ya dia biking, adik-adik, dia kuduskan sehingga itu gereja boleh terpakai. Dia selain itu dia merayakan Paskah. Karena so lama skali orang Israel ini tidak merayakan Paskah, dan ini Hizkia ini menyumbang berapa puluh ekor domba untuk apa, merayakan Paskah. Jadi itu sangat menyenangkan hati Tuhan. Ya, selain itu, adik-adik, dia juga mengatur sumbangan untuk para orang-orang Lewi atau para hamba-hamba Tuhan. Jadi dia atur semua itu, adik-adik. Ya, selain itu, ya, dia menjadi berkat bagi orang Israel. Karena apa? Dia ada biking bendungan, adik-adik. Dia biking bendungan, dia jadi berkat untuk orang Israel. Nah, adik-adik, di situ dikatakan, pada hari-hari itu Hizkia jatuh sakit dan hampir mati. Ya, adik-adik, ya, kira-kira saki apa nih Hizkia? Iya, yang dialami atau diderita oleh Raja Hizkia, depe penyakit sama dengan bisul yang meradang, sama dengan penyakit barah. Bara itu sama dengan penyakit yang dialami oleh Ayub, atau penyakit bara ini penyakit tulah keenam yang diberikan oleh Allah kepada orang Mesir, karena orang Mesir, masih Firaun nyanda mo kase kaluar pa orang Israel tu keraskan hati, jadi Tuhan ada kase tulah keenam, yaitu penyakit bara. Ya, kalu sekarang tu torang bilang itu penyakit kanker kulit. Ya, orang ada meneliti itu sama dengan penyakit apa, penyakit kanker kulit. Nah, kong adik-adik, kalu dulu pesuru atau ini nabi Yesaya datang bilang, Tuhan ada kase firman pa Yesaya bahwa dia bilang, "Hei Hizkia, ngana so nyanda mo sembuh. Tuhan ada bilang ngana akan mati. Kumpul jo ngana pe sudara-sudara, ngana pe istri, ngana pe anak-anak, pokonya ngana pe sudara, kong pesan-pesan, bilang jo pesan-pesan terakhir pa dorang, karna ngana nyanda akan sembuh lagi, atau ngana akan mati." Nah, jadi pada waktu mendengar itu, apa yang dikatakan oleh Nabi Yesaya, dengan sedih dia, Raja Hizkia memalingkan mukanya di ke dinding. Kong dia berdoa. Dia berdoa, adik-adik, sambil menangis yang sangat, memang sama deng Petrus pe menangis, tersedu-sedu. Dia menangis, adik-adik, dia menangis. "Tuhan, ingatlah, Tuhan, apa yang aku perbuat. Ingatlah, Tuhan, aku sudah berbuat yang benar di hadapan Tuhan. Apa saja yang Tuhan, yang pokoknya bagus-bagus kita so beking." Ya, sama deng torang to. Ya, jangan bilang, "Oh Tuhan, masa deh kita so beking ini, kita so beking itu. Oh Tuhan, beking bagitu." Nah, kadangkala Inci juga begitu. Ya, adik-adik, sama deng Hizkia. Dia manangis dengan sangat sambil memalingkan muka ka dinding, kong dia manangis dengan sangat, dia berdoa kepada Tuhan. Itu yang torang boleh baca di ayat 3. "Ah, Tuhan, ingatlah kiranya bahwa aku telah hidup di hadapan-Mu dengan setia, dengan tulus hati, dan bahwa aku telah melakukan yang benar." Dia manangis dengan sangat, adik-adik. Dia begitu sedih, dengan sedihnya dia bilang pa Tuhan sambil dia berdoa. Ah, adikku yang diberkati Tuhan. Ini Yesaya belum sampe di pintu mo kaluar, eh, datang lagi firman Tuhan. "Yesaya, bale, bale ulang." Saya bilang, "Apa le, Tuhan?" "Bale, bale. Ngana musti bilang pa Hizkia." Nah, di situ di ayat yang ke-5 katakan, "Baliklah dan katakanlah kepada Hizkia, raja umat-Ku, beginilah firman Tuhan, Allah Daud bapa leluhurmu." Ya, apa yang dikatakan firman Tuhan? "Telah Kulihat doamu dan telah Kulihat air matamu." Bukan main, Tuhan bilang, "Kulihat doamu dan Kulihat air matamu." Jadi, Tuhan mo kase panjang de pe umur 15 tahun, kong Tuhan akan, apa, akan bersama-sama dengan bangsa Israel dari kepungan Raja Asyur, dan Tuhan akan memagari kota ini. Nah, adik-adik yang diberkati Tuhan. Ya. Tetapi ini Raja Hizkia dia bilang, "Ah, Tuhan so kase panjang de pe, masa le? Kong de pe tanda apa dang?" Ya, ini Nabi Yesaya. Ah, sama to deng torang, laengkali torang nyanda percaya to, kalu ada nubuatan orang-orang yang penuh, "Oh, ngana mo bagini," laengkali torang, "Ah, nyanda percaya kita, kase tanda dulu." Sama di Raja Hizkia, dia nyanda percaya, dia bilang, "Aduh, kong apa dang de pe tanda pa kita?" Ya, Nabi Yesaya langsung bilang, "Ya, pada tiga hari berikut, pergilah ke rumah Tuhan." Dan lia, itu ada di rumah Tuhan, adik-adik, ada jam penunjuk matahari. Itu adalah buatan Ahas, atau jam memantulkan cahaya matahari. Jika itu maju, itu wajar kan kalau dia bayang-bayang itu, karena itu hari sudah sore. Jadi kalau bayang-bayang itu sudah sore hari, itu natural. Jadi dia akan maju, jadi itu bayang-bayang itu akan maju. Tetapi kalau bayang-bayang akan mundur 10 tapak, nah, berarti ini tapak ini atau 10 garis atau 10 derajat. Dan ternyata, adik-adik, itu 10 tapak mundur yang dipilih oleh Raja Hizkia itu itu 10 tapak mundur, jadi depe bayang ada di belakang. Jadi itu depe tanda, berarti dia sembuh. Ambillah kue ara dan taruh di bisul yang meradang itu, di penyakit dia, dan maka sembuhlah Raja Hizkia. Ya, adik-adikku yang diberkati Tuhan, ternyata dari pembacaan 2 Raja-Raja pasal 20 ayat 1 sampai ayat yang ke-11, itu menjadi pelajaran bagi kita. Kita tarik kesimpulan bahwa ternyata, adik-adik, doa dapat mengubah keputusan Tuhan, atau doa dapat mengubah rencana Tuhan bagi kehidupan kita. Ya, doa ini, adik-adik, Tuhan Allah bilang pa Hizkia, "Telah Kudengar doamu, telah Kulihat air matamu." Di sini Allah tahu bahwa Hizkia hidup berkenan kepada Tuhan. Dapat kita lihat ada di sini bahwa Raja Hizkia hidup benar di hadapan Tuhan, atau Raja Hizkia benar di hadapan Tuhan, adik-adik. Raja Hizkia, dia benar-benar percaya kepada Tuhan, bergantung kepada Tuhan, dan menyerahkan sepenuhnya kepada Tuhan apa yang dia lakukan. Dan adik-adik, apa sebab adik-adik dikatakan Hizkia orang benar? Ya, semua yang dilakukan Hizkia ini, ya, benar di hadapan Tuhan. Sehingga tadi Tuhan bilang, "Telah Kudengar doamu, telah Kulihat air matamu." Itu adik-adik dapat lihat kesungguhan hati yang dilandasi oleh iman. Ya, kerendahan hati dan tak jemu-jemu berdoa kepada Tuhan dengan keyakinan dan harapan bahwa dia pasti Tuhan mo kase sembuh. Adik-adikku yang diberkati Tuhan, ya, marilah torang belajar sama deng Hizkia. Ketika torang sakit, adik-adik, jangan lupa torang minta, berdoa kepada Tuhan. Ya, selain torang minum obat, torang apa? Minta kepada Tuhan dengan hati yang sungguh-sungguh percaya. Dan adik-adik, jangan pandang enteng kalau orang berdoa kong sambil menangis. Berarti itu dengan hati yang tulus dia ungkapkan, karena dia apa? Rindu dia didoakan. Apalagi to torang, kalau jangankan Tuhan yang vonis so mo mati, cuma dokter bilang, torang so rasa apa? Rasa tako to, so, aduh, so gelisah, so nyanda butul-butul apa tu torang beking, so nyanda butul. Karena apa? Torang so apa? Rasa gelisah karena dokter so vonis bagitu. No, apalagi ini adik-adik, Tuhan so vonis pa Raja Hizkia. "Hizkia, kamu akan mati." Makanya Raja Hizkia apa? Dengan sedih, dengan dia memalingkan muka dan berdoa sambil menangis, adik-adik. Ya. Kata Tuhan dalam Alkitab dan dalam firman Tuhan, "Air matamu Kutampung dalam kirbatmu." Ya, adik-adik. Berarti kalau orang so berdoa dengan penuh linangan air mata, itu, adik, keadaan so emosi, apa, emosional. Jadi torang butul-butul torang menyerahkan sepenuhnya, sepenuhnya kepada Tuhan, bergantung dan punya iman dan keyakinan dan punya harapan bahwa torang akan sembuh. Air mata tulus karena pertobatan dan disertai dengan permohonan, dan itu yang menggerakkan belas kasihan Tuhan, sehingga dia belas kasihan pa Raja Hizkia, sehingga dia mengabulkan doa dari Raja Hizkia, sehingga dia memberi bonus 15 tahun untuk hidup lagi di tengah-tengah bangsa Israel. Adik-adikku yang diberkati Tuhan, sama deng Hizkia mengalami kesembuhan, bahkan alam pun jadi saksi, jadi saksi dari apa yang Tuhan berikan kesembuhan bagi Raja Hizkia. Tuhan menghitung setiap tetesan air mata yang kita keluarkan, adik-adik. Air mata kita, adik-adik, torang datang pa Tuhan. Seberat apapun pergumulan yang kita hadapi, mari datang sama deng Hizkia. Datang kepada Tuhan, adik-adik. Ketika air mata kita cukup di mata Tuhan, maka Ia akan segera mengulurkan tangan-Nya untuk menolong kita semua. Adik-adikku yang diberkati Tuhan, ya, dari pelajaran 20 ini kita boleh belajar. Marilah kita hidup benar seperti Hizkia. Ya, Kalu tadi dia ada, apa, kuduskan rumah Tuhan, ada atur persembahan untuk hamba-hamba Tuhan, ada jadi berkat untuk orang Israel karna dia bikin bendungan dan dia merayakan Paskah. Mari torang sama-sama anak-anak Tuhan berbuat sama dengan Raja Hizkia. Apa? Bukan cuma torang pe doa yang Tuhan dengar, tetapi Tuhan lia bagaimana torang perbuatan. Kalu Hizkia boleh jadi berkat bagi bangsa Israel, torang pun jadi berkat. Walau kadangkala kita bilang bagini, "Ya, ta pe doi le cuma mama deng papa da kase, kong masa le kita mo kase ta pe teman? Ya, ta pe jajan le cuma sadiki, kong kita mo barbage deng tamang. Aduh, sudah jo, iya, ta pe doi le kase cuma sadiki, ya. Ya, kita le nyanda kerja." Ya, jadi berkat walaupun masih kacili. Torang balajar, yang penting ada sadiki-sadiki, torang boleh berbage. Ya, sama dengan Raja Hizkia, jadi berkat bagi orang Israel. Jangan lupa, adik-adik, kita di sekolah, di mana saja, di rumah, di mana saja kita ada, mari jadi berkat untuk orang lain. Sehingga Tuhan lia torang pe perbuatan benar di hadapan Tuhan, menyenangkan hati Tuhan. Dan ketika torang berdoa, Tuhan lia lagi, oh, dia pe perbuatan kote bagus lagi. Jadi, selain torang berdoa, ya, Tuhan lia juga torang pe perbuatan sama dengan Raja Hizkia. Selain dia benar di hadapan Tuhan, ya, dia berkenan di hadapan Tuhan, dia juga berdoa kepada Tuhan dengan sangat, dengan sungguh-sungguh, dengan apa? Sambil menangis, karena dia yakin Tuhan sertai dan mengabulkan doa yang dipanjatkan oleh Raja Hizkia. Bukan saja Hizkia, itu juga berlaku bagi torang. Samua anak-anak Tuhan, kalu Tuhan berkenan, ketika torang melakukan hal yang benar di hadapan Tuhan, pasti torang minta dalam doa, apa saja yang torang minta dalam doa, dan penuh kepercayaan, penuh iman, dan harapan kepada Tuhan, pasti Tuhan akan mengabulkan. Bukan cuma torang pe diri, tapi torang pe keluarga diberkati, torang pe kota diberkati, bahkan di mana saja torang pergi dan berada, torang jadi berkat bagi banyak orang. Iya, jadi jangan lupa, adik-adik, ya, doa dengan hati yang setia, dengan hati yang sungguh-sungguh, disertai perbuatan yang berkenan kepada Tuhan. Dan torang percaya rencana Tuhan akan berlaku dalam hidup kita. Sama dengan Raja Hizkia, walaupun rencana Tuhan, kedaulatan Tuhan, dia akan mati, tetapi dengan doanya, dengan perbuatannya, ia dapat mengubah keputusan Tuhan. Dan adik-adik, jangan remehkan air mata. Torang kalu berdoa dengan air mata, Tuhan akan perhitungkan, Tuhan akan tampung itu di kerba Tuhan. Dia, torang tau bahwa Tuhan melihat keberadaan kehidupan kita. Makanya, adik-adik, torang belajar berdoa sambil torang hidup berkenan di hadapan Tuhan, karena doa orang benar sangat besar kuasanya, dan doa juga dapat mengubah keputusan dan rencana Tuhan bagi kehidupan kita. Amin. Ya, adik-adik, kita akan berdoa. Mari kita berdoa. Terima kasih ya Tuhan Yesus atas penyertaan Tuhan dalam kehidupan kami. Kami telah belajar firman-Mu. Jadikan kami seperti Raja Hizkia yang benar-benar hidup berkenan di hadapan hadirat Tuhan, sehingga doa dari Raja Hizkia boleh Tuhan kabulkan. Dan kami pun juga demikian, Bapa, kami ingin doa-doa kami dikabulkan oleh Tuhan, asalkan kami hidup berkenan di hadapan hadirat Tuhan. Mampukan firman-Mu yang telah kami dengar pada saat ini untuk menjadi pedoman dalam hidup kami, dan boleh kami jadi pelaku-pelaku firman di mana saja kami ada. Mampukan kami selaku anak-anak Tuhan untuk berbuat menyenangkan hati Tuhan. Terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang sudah memberkati torang samua di dalam torang pe hidop. Inilah doa permohonan kami, dalam nama Tuhan Yesus, firman yang hidup, kami berdoa dan bersyukur kepada-Mu. Amin. Sekian dan terima kasih. Sampai jumpa.